Selman, seki inportan, se nou bizin sanz sa sistem la. Les nou get li istorikman. Kifer nou ena enn tel sistem? Kifer li enn ti apandis lor konstitision? Li pa enn fondman konstitision. Li enn apandis ki ena pandan lor la dernie ler. Parski nou konstitision finn ekrir enn konsansis ki'nn arive dan ek pandan enn bagar rasial. Wi. Sa ki fer. Lerla, enn moman vini kot, pandan bann lane 70, dimoun inn transand sa net. Ou panse nou ena otan matirite kom enn pep zordi pou aksepte sa? Mwa, mo pe dir an 76 ti deza ena ase matirite. Mo pe dir an 82, premie zafer MMM PSM ti bizin fer, se pa zis aret poz kestion popilasion, pou klasifie popilasion. Samem nou ankor servi depi 72. Census, wi. Census, 72. Parski MMM ti ena lamwatie kouraz, li'nn tir sa. Me lerla sistem la inn kontigne. Seki li ti bizin fer, kan li gagn so 60-0, se li ti bizin dir zidisier pa get sa, lezislatir pe get sa, lerla li vini ek enn amannman konstitisionel, li ena pa zis trwa kar, li ena totalite. Li amann konstitision an plas pou fer best loser vinn par parti ek pa par kominote. Lerla li ti pou lapes ankor, dizon, sis oubien wit bann pli bon perdan, zis perdan tou kour, depi li ti pou PMSD avek Parti Travayis. Bon. Lerla nou transand li. Aster la, si ou dir mwa zordi, eski nou ase matir? Mwa, mo kapav dir ki kominalis inn anpire tou dernieman, li pli pir. Alor, pou tir best loser, nou bizin enn kanpagn kont kominalis an zeneral. Dabor. E nou bizin osi ena plis demokrasi, samem ki fer enn lezislatir pli larz, permet, on dirait, transand sa bann angwas ki ena sou-reprezantasion.